Jingkah pha loi te ho, tunia hin video chomcha ga veu te. Hiche ka video hi le, video hi YouTube ma ka upload got hin, upload ji kei hin, kahung kithip chu hin tin. Ja ka video hi biryani ne toh ka ga kop e. Loi te ho khat in biryani in piu hin tin. Ei kichoh sah uva. 200 man tin nen tia. Chi biryani ne toh video si ka sem hi kan kop hin tin. YouTube ka ve jin mi ho hun, YouTube ho ka ve la ka vet nom thei ji dan hun. A them thei lheh jing uvin YouTube bol ho. Iti video editing bol ha. Chule iti upload jiu ham ka hepon. Video editing app jong ipi aman ham ka hepon. Kei hin video hi jong ka kishoot jong ka shoot kha lou, upload jong ka bol kha lou. Kithip chun ka ma chu tua hi suna hi bol di ka het lou ja chu ka hin bol in tin. Ka video jong ho ina vetpi ji vo. Iti kibol ham, iti bol ham le kihe lou a. Duty po ta video bol ka kop e. Loi te ho. Ina hethem vo. Kan sei nom pen kit chu hile. Mi video bol ho vet nom ka um thei ka san, them jong them thei ka sa. Kei hi ka lim toh mel jong toh talou video bol jong YouTube hong jong. Ima kihe lou, kibol them lou. Ka neo ga, ka kipeh ko ke. Tui tho na hi, a biryani hi. Adu e. Duty bol toh, neh toh, ka ga kop hi, ina hethem mai jing vo, golte ho. Sound jong iti edit kibol ham ka he hin. Sound edit, iti edit, iti ipi ipi ham jong ka he hin. Kiskan mo upload load got bou ve. Kithip chu na upload ding kati bou. Coke ka gal kila hi. Ka neh le. Ka val lal thim tin Coke i don lou le. Ka chokho no ina pai mang piu. Facebook a ho ka profile ho ka ga ve na le ka dashboard to professional kiti tin. You can earn money, you can create content tin tin. Cho ka ga bol he, weekly challenge ho ka ga bol ji le, nom kan sa in tin video ho. Ka itia Facebook a thil post kha lou, thil post kha lou mong mong ki ima bong ka hepon. Weekly challenge ho ka hin post a le ka tha ho nom che che in tin. Ka thil ho ka hin bol bol jing ji te. YouTube ma jong short short ka ga upload thei in. Adang vang ka upload thei in. Video upload ding kati le, video upload ding kati le, shorts video bou hung ki upload ji tin. Cha chu YouTube ma ma how to upload on video ho ka ga ve tin. Ka ve ji le ka hai ji, ka khil vang a chu asuhsam thei lou. Vang tua hi kong kithip chu chu ding, kong thip phat teng le. Hoitah tah content ho kan sem ding. Mi ve, na vet nom nom kan sem ding. Ka duty bol pet he, oh guys, no mo sei. Gari ho ko a check pet he. Gari ho ko a check pet ji hin. Check lou le thei lou. Jam mang diu. Atui in ka kila be kit he o. Veu te, veu te. Tui sel in ka kila kit hin tin. Gari kin ho na ja diu he. Lampi pang ta kun he. Ka duty bol ni. Lampi pang ta hi. Upai um lou. Ka gilkel jeh a chu ka neh hin tin. Tui, hung tui cheh, hung tui cheh cheh jing a. Bul a chu ka vet le ka neh nom hin tin. Ka neh lou. Jingkah tiffin kan pupi diu ham ti vang. Biryani an, an thai va. Pu da ta veng kati le. Ka neh le. Chua hi. Ti kilungkel kit na. Chua hi biryani ka neh hin tin. Ka neh tapuma ka hung houlim hin tin. Nei na vet thei pi diu hi. Video ho ve jiu vin lang. Comment, nice comment. In bolpi jiu tia kan hung tao hi, golte ho, loite ho, naote ho. Chuchan chu hitan tin, video kan sem sem ding, kan sem hoi phat ding le, kan upload lot ding. Video nei na vetpi pi jing diu, nei na like pi diu, nei na share pi diu, nei na subscribe pi diu a, kong tem hin. Nabonchauvin nomtah in um in lang, ka channel hi nei na promote piu lang, nei na vetpi jiu in lang, nei hin kithopi uvin tia hung tao tin. Nangho ngaichat, nangho support ka ngaichan, nei support uvin lang, nei kithopi uvin tia hung tao te. Loite ho, tunia dingin video chen chu hung kitao tin, vei jouse. Ka kipah e, damsel sel ute, bye bye.